funso lanu mukhalepo mpo ndithu ati yanga Justice Jean Kaira. Zikomo tikutero kupereka mwayi kwa inu kuti mufunse mafunso ambiri na ndipo sabata yatha Justice Jean Kaira adafotokoza bwinobwino mmene divorce imayendera, zimene zimachitika komanso kuti pamayenera kuchitika chani kuti mpaka akakupatse ndithu kalata ya chilekaniro. Zonsezo adakamba sabata yatha, ndipo ulendo uno anthu mudanena kuti ayi mafunso mwina tidapereka nthawi yochepa, nchifukwa chake tikubwerezanso kupereka mpata umenewu tsiku la lero pano pa wireless ya Times. Hello chabwino, tionenso apa short code 1895 tione ngati kuli mafunso kumeneko. Hello, muli bwanji? Ndili bwino. Dzina ndi kumene mukuimbira? Kundirandi. Ndakulandirani kuchoka kundirandi ku Blantyre. Chabwino, muli ndi funso kapena ndemanga? Ndafuna ndifunse mafunso amene. Mafunso ndonena kuti banja kwatha osati kwa chifukwa cha chikulu kapena chifukwa china chilichonse kumano kwena manja yambana. Mwapezeka kuti ina wapita kwawo de wina waesesa mwina kumsejesa atazindikira kuti warazusa de wina aesakufunda waesesa mwandira iliyose kuti mwina mwavezo imene zinonongeka zikomzeke wana wina aesakufunda de kuti waya kuti banjawo sili nachanga kuti nayatha chifukwa wina aesakufunda kufunira kuti muntu achitapita kukoti kapena kungogone kuti banja yake sana ngati inayo wazindikira tanazisa ndewayesesa iliyonse kumpezesa muntu koma inayo sakufuna ndikuti pamene kugomwena ngatithalise kubwana. Chabwino, ndikufunga ndimene ndathokoza kwa basi chifukwa cha funso lanu. mukhalepo mpo ati yankha ndithu Justice Jean Kaira. Zikomo kwa basi. 18 minutes past 7 mkatikati mwa programu ya bwalo lime. Akuti kodi amfumu akumudzi amathesa banja? Ine Sylvester Light from Blantyre kunyambadwe. Akuti kodi malo oti ali akuti malo ati ali pena pa sipa kuoneka bwino. Akuti ndiye mamuna wamwalira, kodi akumtundu ali ndi malamulo omuuza mkazi kuti akazapeza mamuna apa uzachoke, kodi zimakhala bwanji? Ndiyesa ali ndi malo ndiye mamuna wamwalira, ndiye akuti kodi ndizotheka akuchimuna akumuuza mkazi kuti ukapeza mamuna wina uzachoke, kodi zimakhala bwanji? Funso lake ndi limenelo. Akuti kodi banja likapanga divorce kenaka ndikutengananso anthuwa amakhala akuphwanya malamulo? Funso limenelo lafunsidwa. Ndionenso awa. Hello, muli bwanji? Ndili bwino, muli bwana? Ndili bwino. Zikomo. Dzina ndi kumene mukuimbira bwana? Bambo amwana mmodzi etu panzuzupa. Ndakulandirani mwa bambo amwana mmodzi. Muli ndi funso kapena ndemanga? Koyambirira ku ndi ndemanga kumapeto kuli funso. Chabwino. Ndemanga yanga ndiyo kuti amayi Kairawa amatiyimira kwambiri. Andi ndikukhulupirira kuti ngati ali pakarangi kena kake kuboma kwa muganizire. Kuti pena pake asunthe ndito apite cha kumtudapa. Funso langa ndila kuti mbanja amachitika zambiri. Ndeno ena amafika pa stage yota mwina ina ndipo chosa moyo. Ena mpaka na wapezapo nditu patingwe kuwapurumusa. Ena kumwa mankhwala tani kwa makupurumuka.
ndeno ngatati munthu wamwamuno wapanga zimenezi mnyumbamo kandi munthu wamayi wati sana pange nawoyo sayenera kuti apite kukhoti kuti munthu uyu azandifera. Ndendaona kuti pota mafuna kuti achose moyo ine ndiyeyo tingosiyana ngati kuti kufa akafere patali. Zoyenera ukapanga divorce. Nditu tupiki chabwino iye ayindithokoze chifukwa cha funso lanu. Zikomo kwa basi. Mkatikati mwa program ene ya bwalo lime pano pa Wireless ya Times. Pofika apa ndimati Justice Jean Gaira mwina mutatiyankhira mafunso amene okena akatitengeso gawo lina. Zikomo kwambiri Sam Banda Junior. Koda fumu amatetsa banja ayi malamulo okhudzana ndi banja Marriage, Divorce and Family Relations Act komanso constitution yathu imene ilisanamira wa malamulo kuno ku Malawi kulola kuti afumu atetse banja. Afumu akupatsidwa mphamvu under Marriage, Divorce and Family Relations Act kuti akhoza kumangitsa komanso kuyika mkaundula banja limene lachitidwa makamaka kudzera kumudzi customary marriage. Kuti masiku ano afumu mkalembera mwawo akuyenekera kukhalanso ndi kalembera wanthu amene achita ukwati mmudzimo komanso anthu amene abadwa mmudzimo komanso anthu amene tikawapatsa chikalata ku bwalo la milandu kuti alekana iwo awalembe kuti awa tidamanga ukwati uja koma tsopano ukwati uja watha. Afumu alibe mphamvu yotetsa banja. Chachiwiri kodi anthu sangangonyanyalitsana aliyense nkupita kwake ndipo pakupita kwa nthawi tinenazo kuti banjalo linatha pamalamulo ayi iniyo mwangonyanyalitsana. Pakufunika wina wapadera atsimikize kuti zimene mwanyanyalitsanazo ndizokwanira ndi zifukwa zofikira kuti munthu akhoza kunenazo kuti unity imene boma kapena dziko tikuliteteza likhoza kusiyana. Kotero kuti ngati mwanyanyalitsana pakupita pa nthawi nuna mukhoza kululukirana mukakambirana nchifukwa yake sitimanenazo kuti banja ati. Koma ngati wina wapita kwawo wina kwawo kapena wina wachoka nyumba ya banja ndipo papita miyezi yotsatana 12 kapena kuti chaka chathunthu muli ndi ufulu ino amene mwatsala mbanja amene mwathawidwa banja kuti mubwerere ku khoti bwalo nkudzanena zokuti munthu uyu adandichita desert chifukwa imeneyo ndi ground imodzi yotetsera banja kuti munthu adachoka kubanja komanso sakugwira ntchito ngati mayi kapena bambo wokwatira kapena wokwatiwa nde timavomera ngati adakwana miyezi 12 chaka chathunthu kuchokera pa tsiku limene adachoka kufikira pa tsiku limene mukudzayamba mlandu wanu kubwalo. Akufunsa kuti kodi nkhani ya malo muli pa banja muli ndi malo ali muzina la munthu mmodzi koma nonse mudayikapo ndalama zanu mudachita contribute winayu wamwalira nde pamenepa pabwera nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba yokuti ngati banja muli ndi chuma pochita determine kuti ngati kodi chumachi nchanonse awiri timaona kuti mudatenga mbali yotani. Mudayikapo ndalama pogula malo kapena malo atagulidwa kale nyumba itagulidwa kale inu mudayikapo ndalama poonetsetsa kuti nyumbayo yakonzedwa ndipo mtengo wake wa nyumbayo wachoka pa 100 million wafika pa 200 million chifukwa chakuti inu munayikapo zina kapena mwaonjezera chipinda ku nyumbayo. Koma zikakhala zakuti munthu mmodzi wa inu wamwalira amayi amwalira asiye abambo pozagawa chuma chamasiye chikatsimikiza kuti chuma ichi chinabwera chifukwa cha effort anthu awiri wa joint effort ndiye kuti timabweretsa principle imene timayitcha kuti principle of survivorship. Pamene pali joint ownership yakathunthu mmodzi akamwalira malamulo amanena zokuti watsala wa moyoyo atenge
katunduwo. Aha. Motero kuti nyumba imeneyo ngati munamangira nonse limodzi siligawa chifukwa imeneyo ndekuti mmodzi wamwalira mnzake wasalira amene anali joint owner. Zimakhala zosiyana mukakhala zokuti you are owners in common. Chichewa chachidule nchokuti nonse mukukhala mnyumbamo koma mwina amene adatangisa kuti nyumbayo ikhalepo igudwe imangidwe ndi mmodzi. Enanu mungokhala nawo zikaoneka kuti pamalibe contribution iliyonse nekuti katundu ameneyi amachitidwa oni ndi munthu mmodzi nekuti imeneyo imatengera kuti ndi katundu amene ndi wamasiye ndipo agawidwe ndi malamulo popeza gawo 17 ndi 18 la Deceased Estate Wills, Inheritance and Protection Act dewipa mwachidule imafotokoza ndondomeko ndandanda wa katundu woteroyo agawidwe. Makamaka timayang'ana za mkazi kapena mamuna osiyidwa ndi ana. Ngati malemu adasiya makolo amakhala pachitatu ngati ma dependent chifukwa chikhulupiriro chathu nchakuti munthu akakhala ndi moyo ndipo ali ndi mwayi okhala ndi kholo amakhala ndi udindo olisamala khololo makamaka powapatsa zosowa zawo za tsiku ndi tsiku. Ndikukhulupirira pa mafunso amene anabwera ndingowonjezera kuti analipo ena ananena kuti kodi sizingangokhala automatic kuti banja lilata ayi za automatic kulibe tikufunika mukhale nacho chikalata chimene chikuchokera ku bwalo. Oyambiriraja kuchinja pali kodi ino amabwalo bwanji mukukhudzidwa pokapoka banja likuta mayambiriro kwa banja inu sitikuona ni nkhope yanu. Ife abwalo nkhope yathu kumayambiriro kwa banja simungakutione chifukwa ife udindo wathu ukupatsidwa kumapeto kwa banja. Ngakhale zili choncho chikutenga naye mbali makamaka pophunzitsa ngati mmene ndikuchitiramu kuti anthu azidziwa kuti kodi chiyambi cha banja akamati ine ndiulowa mbanja akutenga udindo wotani. De mbali imene tikutenga ndiyodziwitsa aliyense kuti tikamati ili ndi banja malamulo pofika kuti ili ndi banja limayang'ana chani ndi chani. Udindo wathu wakutsogolo kwayambirira kwa banja ndikungophunzitsa kokha koma udindo wokhazikika umene uli mu constitution komanso mu Marriage, Divorce and Family Relations Act ukukhudzana kwakukulu ndi utha kwa banja. Amene akuyenekera kukhudzidwa kwakukulu makamaka kuyamba kwa banja ndi alangizi amipingo ndi ena onse amene apatsira mphamvu yomanga mabanja. Amenewa akhudzidwa motani? Anthu amenewa ali ndi udindo pansi pa Marriage, Divorce and Family Relations Act komanso tikang'ana constitution wathu bwino kuti aonetsetse anthu asanalowe mbanja apatsidwe uphungu wabwino awuzidwe ntchito ndi udindo imene akuitenga awuzidwe maufulu amene apatsidwe akalowa mbanja awuzidwezo kufunikira kwa banjalo makamaka pa chitukuko cha boma ndi dziko chifukwa anthu ena akumalowa mbanja popanda uphungu wogwirika bwino ndipo chifukwa chakuti maziko awo akumakhala osweka kukhala mbanjako kukumakhala kowavuta chifukwa umaona zolemetsa kugwira ntchito zina mbanja zimene mwina akadawuzira koyamba komwe akadachita chisankho komanso akadapanga chiganizo on an informed basis. Udindo waukulu wagwera kwa iwo amene akupanga banja kwa registrar general kapena kwa NRB kwa amipingo komanso ingakhale mashehe ndi ena onse komanso popeza afumu tsopano apatsidwa mphamvu yomanga banja mwachinkhoswe m'mudzi mwawo aliso ndi udindo iwowo kuti anthu aja asadalowe mbanja apatsidwe uphungu. Chomvetsa chisoni nchakuti amene ali m'mipingo amaona ngati udindo woti banja likhale lokhazikika bwino uli kuboma pamene boma lidawagawira iwowo mphamvu imeneyo kuti azilithandizira chifukwa silingayende khomo ndi khomo kupereka chilangizo
kotera kuti chilangizo cha banja ngati munthu akuchita ukwati loweluka likubwerali pachiwelu pakubwera pankujawo simunganene kuti tichita chilangizo pachisanu mawa usiku chifukwa ife timadandaula ngarama bwalo uphungu umene umapatsidwa lachisanu anamwali athu amene akufuna kulowa mbanja chinenecho mwana mtima sampanda junyo anthu aja samamva samamva chifukwa chokuti mumakhala kuti mukuwapatsa uphungu mu nthawi yolakwika maganizo mwawo akuganiza za nyama maganizo mwawo akuganiza za abale awo amene akuyenda kubwera kudzonerera ukwati maganizo mwawo mukuyenda kuti kodi fanta ndauda wakwanira maganizo mwawo akuyenda kuti kodi dress lijamawa siliphata kodi ine sapero ija ndikafina naye bwinobwino nanga kodi lini sikakanika kulowa pachaya pangapa zinthu zambiri zimene zikuyenda mmutu mwawo ndipo ena amakhala kuti ali ni mantha kuti koma ineyo ndi serious ndikalowa mbanja pamene alangiza akulankhula iwo aja amangoona zokuti anthu awawa akutitayitsa nthawi ndizofunikira komanso za nzeru ngati tikuti banja ndi chinthu chimene nchofunikira kwambiri chimene timachilemekeza ngati dziko kuti uphungu umene ukubwera kwa anthu amene akulowa mbanja uzichitika at least 1 month anthuwa asadalowe mbanja ndicho linga chokuti akhale napo polemba alowe mkalasi ngati mmene timalowera kalasi iliyonse aphunzitsidwe banja ndi chani olowa mbanja tikuli chifukwa chani tikuti akhale wa zaka 18 ndi chifukwa chokuti banja ndi chinthu cha serious si chinthu chakuti ndilowa ndituluka nchifukwa chati mati nkufikira kuti imfa idzatilekanitse it's a lifetime commitment ndilekere pamenepo kunali funso kumapeto mwina ndisanatengeso mathenifolo ena ndi ndemanga pa time 360 komanso mbali zina pali abambo a mwana mmodzi I think akumzuzu ananena kuti koduka khala kuti kaya ndi mayi kaya mbambo mwina akupanga zinthu zija zomanena kuti kaya amafuna kuzipha kaya amafuna kutani nde iwe waona kuti awa nthawi ina yakaza ndiphulisa ngozi nde I think anapitiriza kutsogolo kunena kuti kodi sunga nena kuti basi mene ndikuonera ndikuona kuti apa mwina tisiyanepo nkhani imene ija pepani kuti naidumha nava ndithu nkhani yakuti munthu afuna kudzipha ili magawo awiri gawo loyamba ndilokuti wapsinjika m'banjamo gawo lachiwiri likhoza kukhala zakuti munthu uja afuna adziphe chifukwa iweyo ngati mamuna kapena ngati mkazi wamuza zakuti ndatopa nalo banjali ndikukusiya tikayambira gawo lachiwiri lokuti iweyo wanena zakuti ndatopa nalo banjali ndikukusiya munthu uya afuna kukadzipha pafunika kuti iwe usadatuluke uze adindo ndi ena okhudzidwa kana ndi achibale kuti ine munthu uyu ntampatsa chisamani chaku court kuti tifuna tilekane aoneka zokuti ali m'maganizo ochotsa moyo wake ngati njira imodzi yoonetsa kuti ngati pali kufunika kuti ena alowererepo zisadafikepoyi akakhala zakuti munthu uyu wagwidwa kuti amadzinjatibira anali pachingwe kapena amamwa mankhwala okuti adziphe malamulo amati imeneyo ndi attempted suicide attempted suicide ndi mlandu wa upandu criminal offense mwakuti ameneyo mmalama kuti timusiyese kukhomo kwanu ameneyo atengedwa ndi apolisi kuti akayimbidwe mlandu ofuna kudzipha nkhani za banja pamenepo ndiye kuti zili kumbali koma atakhala zakuti mwina nkhani ija mwayipsindirira mwayivindikira sidakafike ku anthu amene ali ndi udindo iliyo mwadziwa kuti abambo amafuna kudzipha ndachita chowaletsetsa ndipo ofunikira kuti pakhale uphungu wabwino wofotokoza kwa nonse awiri kuti amvetsetse chifukwa chimeneyo amafuna adziphere kuti apeze mwina njira yothandizira malingaliro ameneyo achoke pakhale kumvetsetsa kuti moyo wa munthu amakhala mavuto ndipo kwa anthu amene makumana mutakulabula kale mavuto ndi kutsemphana si zinthu zokuti zochita odabwitsazo koma zikatero payenekera kukhala njira yokambirana ngati awiri mwakanika kukambirana abwere ena apaderadera adzakuthandizireni
kukambira nako. Aha. Ndingonena pano kuti kubala ku court kudzapempha divorce sikutanthauza kuti amene wayambitsa mlanduyo ndiye kuti ngolondola. Komanso sikutanthauza kuti iyeyo ngolakwa. Aha. Olakwa ndi olondola amapezeka tikapa mlandu wonse. Amene wayambitsa sikuti ife tinayaza kuti ndiye kuti amene mmafuna musiya mukalata obo mmafuna kuti banja lilite ndinu ndiye kuti inu kupatsani chichapusa. Ayi. Chifukwa mawakulu amanena kuti ova mima ndiye amene amatsekula chitseko. Aha. Amene akubwera kudzatenga chisamani amakhala kuti iye wapsinjika. Koma nthawi zina mukafotokozera anthu aja kuti komatu vuto limene mukulenda ulala bambowa mutatele zikhoza kusintha anthu aja kuoneza kuti dia uphungu tikhoza kuchita timawalola kuti akhoza kubwerera akaganizireso kawiri katatu achite likonsayo. Koma tikaona zakuti pali chiopsezo cha miyoyo yawo mwina mzimayi ngwaukali kwambiri nthawi zina amatenga mpeni kwaopseza abambo kapena abambo nthawi zina amatenga futi nkuombera mmwamba timanena kuti isaike moyo wanu pachiswe moyo ndi umodzi. Apa pakuoneka zakuti nkhani ya banja silongosoka. Ndilekeri pamenepo asampanda chomwe. Ndithokoze kwa basi Justice Jane Kaira, ndipo mkatikati mwa program ineyi ya bwalo liyime na tikuchita mafunso. Mutu wathu tagona pa divorce mchingerezi kapena kuti kulekana mbanja, ndipo tidayamba sabata yatha koma anthu munaonena kuti ayi mufuna tipereke mwayi kuti mufuse mafunso ndendi tili gawo limenelo amene muli mafunso amene mungafuse ndithu. Ndipite pa Times 360 pamene pakuoneka kuti ayi anthu akuti akumvera mwachete, ena akupereka akunena kuti ayi akuthokoza Justice Jane Kaira. Amphatso Jubwadi akuti kodi azibambo omwe amakhala kwawo kwa mkazi ndi kumanga nyumba kuchikaziko, mkazi akathesa banja, bambo ali ndi ufulu otenga nyumba kukhala yake? Nanga katunda ameneyu oti ali kuchikazi koma mamuna wathamangisidwa, mumamugawa motani? Akufunsa zogawa of course, ndi mwina kapena mukhoza kuziyankhira limodzi. Justice akuti ndione awa akuti mfumu yakumudzi akuti banja likatha mulibe chilichonse koma pali ana mamuna ndikukwatira kwina, kumeneko ndikukakhala ndi zinthu ngati nyumba. Ana a banja loyamba lija ali ndi ufulu pa chumacho? Funso limenelo lafunsidwa pa Times 360. Ndithokoze kwa basi chifukwa chofunsa mafunso amenewa. Awa akuti Uncle Sam ndi Justice Jane Kaira akuti Francis Gringo Yasine and wife Tadala kuna miyango, kodi pali chikhalidwe china akuti kodi pali chikhalidwe china chomwe mukamamanga banja mumakapereka ndalama amaticha kwa mfumu, ndiye banjalo mwasemphana mpaka wina walimba mtima kuti musiyane mpaka kwa mfumu kuja mwapita, amfumu nkukuyitananinso ndalama yachilekano iwo nkufuta mukaundula wawo. Pamenepa tingati banja latha ndi mmene akunenera kuti amfumu sathesa banja? Funso limenelo ndionenso apa. Halo bwana. Muli bwanji bwana? Inetu ndili bwino, kaya muli bwanji bwana? Ndili bwino. Dzina ndi kumene mukuimbira? Oteyo Dzozi Mishewu. Azonzi kunjewu, ndakulandirani. Muli ndemanga kapena funso? Ya bwino kwambiri. Zikomo kwa basi. Nonse ndithu likuyamikireni ndama yomweyo. Ndithokoze. Damu yake. Zikomo. Fuse modelemo. Kodi amayi mpaka za malamulo amayola. Ndapangula. Choyamba lo mene umuntu umayendera. Wa ndikufusa izi chifukwa chakuti pali zina zimene ni basa
mukumaduka duka mbali inayo ndiye ndikumamva bali yo Hello pamene mukumveka bwino ya ndiye ndidaona ndithu gawo lokuti akugawa mweze kuti nyumba ndi kumodzi geti ndi imodzi nyumba kumeneko kumpanda kumeneko kuli nyumba ziwiri ndi akutenga nyumba imodzi akupatsa abambo akutenga nyumba ina akupatsa amayi koma kumpanda kwa ndi kumodzi kodi pa umunthu pa iwowo okoza malamulo zimenezo amaziona bwanji zitakhala kuti ndi iwowo zikuchitikira iwowo zachitikira iwowo zimakhala kuti zinthu zija angazive motani angazilandire motani kapena amangozipereka mbotengera kuti zinthuzo zikupita kwa anthu ena pa umunthu sitikudziwa kuti zimenezo amagazitani ndipo amaziona motani. Chabwino ndithokoze kwa basi chifukwa cha funso lanu. Ndiye sa ati yanka Justice Jean Kaira alipo mpano. Zikomo kwambiri zabwino zonse. Zikomo. Akuti Addison Melody akuti oyenera kulangiza anamwali kapena anthu akulowa mbanja ndi ndani? Afunsafunso limenera amenewa kuchokera pa 1895. Akuti kodi malo amakolo, akuti kodi malo amakolo wina wakatenga ankazi kwina ndiye wamwali kodi malo akhale apa ndikuvuta kuti ndiwerenge mwalimva chabwino chabwino akuti akuti kodi ine ndine bambo Alfred kuno kudowa kodi banja likatha lopanda ankhoswe wina atha kukagwada ku khoti pakati pa inu awiri inu? Ndisatanenso ndi funso lina akuti nanga banja loti lilibe dongosolo lililonse ngati unkhoswe koma mwabereka ana mbanjamo pomati litha kukathesedwanso ku khoti? Ine Waisoni Likalawe kuno ku Bangwe. Kodi banja likapatsidwa chilekaniro kenako anthuwo ndikutengananso boma limawasakanso kuti akayankhe mulandu? Ndine Enoch Moyenda kumchinji Chitanga tiye Simphasi. Ndione awa ateni foro musana yange Justice. Hello. Hello. Muli bwanji? Ndili bwino. Funsani. Dzina ndani? Edison unomchinji. Chabwino. Funsani funso. Imaliwo dile kauza nga mawula mangidwa taivu. Nde kuli munda ulimu na malima magolo ngati ana malima magolo ambo waliwe ajiba jabambo wali nufulu kalenga mundawo. Chabwino ndathokoza kwa basi chifukwa cha funso lanu. Zikomo. Justice, I think ndiye sa pali mafunso ambiri ndithu ndisanatenge gawo kena kuti mukwangule 16 minutes to 8 mkatikati mwa bwalo liime pano pa Wireless ya Times ndimati ndikupaseni mpata muyankhe mafunso amenewo. Tiyambire funso lotsiriza la kumchinji. Anthu alekana koma pali munda umene amalima, abambo apita kwina amayi apita kwina koma mmodzi wa iwo watenga ana. Kodi malo amenewa kapena mundawo abambo kapena amayi ali ndi ufulu woutenga? Nkhani za katundu kapena chuma cha banja chimakhudzana ndi anthu awiriwo chifukwa anthu amene atengapo gawo kuti katunduyo akhalepo ndi anthu awiriwo. Tikamagawa timaona kuti kodi uyu waikapo zingati uyu waikapo zingati. Ndipo ngati mundawo mwachitsanzo wagudwa kumalo kuti sikumudzi kwa wina aliyese, sikumudzi kwa amayi sikumudzi kwa abambo, uli pa neutral place, timafuna value ya munda ija. Ndipo nthawi zambiri timagawa ma percentage, amayi mutenga 50 abambo 50. Ndipo tikatero timawafunsa mufuna mugulitse? Ngati afuna agulitse ndalama zija zikabwera amagawana katikati.
kapena ngati wina tampatsa 40 wina 60 chimodzimodzi tikagulitsa ndalama amatenga kutengera ndi percentage imene tawagawira. Koma zikhoza kutheka afuna kuti asungebe chuma chija chifukwa ena amati nyumba iyi ili ndi sentimental value ku moyo wanga, sindifuna kuti nyumba imeneyi ndigulitse. Timawalola koma ndekuti pamene tikuwalola choncho ndekuti agule percentage ya anzawo. Koma ngati nzawo wakana kuti nanenso sindifuna kugulitsa ndekuti ife ngati abwalo we take over, kuti anthu awiri nimuoneka zokuti aliyense safuna kugonjera anzake, ndekuti bwino chinthu chili chikugulitsa kwa munthu amene sakudziwika pawirinu mudzangotenga ndalama kukugawirani motengera mapercentage anu. Zikatero amagulitsa nda sheriff and imakhala public auction. Amachita advertise mu newspaper tikugulitsa nyumba ya bambo ndi mayi Phiri amene alekana, koma no nyumba iyi yofika kuti igulitse chifukwa aliyense afunika atengepo zake. Anthu akachita bid nthawi ya auction amene achita highest bid ndi amene amatenga nyumba ija iye nkupereka ndalama. Koma pakafika pamenepo ndekuti timayenekera kuti nyumba ija ikhale yodziwika kuti kodi nyumba iyi value yake yotani. Pamenepo ndi pamene timagwiritsa ntchito akadaulo akatswiri amene timawatcha kuti ma value one. Amabwera ndikudzaiona nyumba ija nkunena zakuti mmene lili nyumba iyi pa tsiku lero kuigulitsa ikhozofika pa 1 billion. Ndekuti waja akalemba zimenezi ifeyo pameneyo timanena zakuti okay asherifi pogulitsa nyumba iyi isatsikire mtengo umenewo. Ikhoza kukwera koma isatsikire mtengo umenewo. Koma mukhoza kukhala zakuti mundawo uli kuchikamwini kapena kuchitengwa. Pamene pamavuta chifukwa sitinganeneza kuti andifunsa limene likufanana ndi loyamba lija. Sitinganeneza kuti ayi abambo inuyo nyumbayi ndi yanu ngakhale kuti ukuku ndi kuchikazi. Chifukwa nzibambo amene tikumuyika pa chipsinjo chachikulu, tikumuyika pa chiyesero chachikulu, komanso tikuchita zinthu zimene realistically sizingatheke. Kotero zikatero nthawi zambiri timanena zokuti abambo munali kuchika mwini. Iniye pamudzi mukachoke, koma potengera ndi kuti muli ndi katundu uyu, katunduyi mtengo wake ni mwakuti amayi alipireni abambo kuti nawo aone chitsogolo cha moyo wawo. Nkhani yakacha imafika povuta makamaka nthawi imene anthu amangira nyumba limodzi kapena akugwiritsa ntchito munda umene ndi wa mudzi. Chifukwa ndekuti ngati ndikuchitengwa kuti mzimayi anatsatira mzibambo, sitinganeneza kuti mzimayi azilimabe ukuku kwa bamboku ngakhale banja latha, chifukwa tsiku lina azilala bambo aja akhoza dzamuchita chipongwe chifukwa akubwerabwerabe kumalo kumene kuli mkwiyo waukulu. Kodi banja lopanda unkhoswe akhoza kubwera kukoti kukoti mubwera imenelo ndilija likufika pa gawo 13 la Marriage, Divorce and Family Relations Act. Banja lopanda dongosolo, banja lopanda unkhoswe mwangotengana koma mwakhala kwa zaka zotsatana 5. Mwaberekerana ana mumathandizana pa zachuma, mukabwera ife tidzangokuthandizani kuti ilidi ndi banja chifukwa mwatha zaka 5 mukuthandizana ngati mamuna ndi mkazi. Ndiye chifukwa chakuti tanena kuti ili litatsimikiza ngati abalo tachita declare kuti ndi banja, chimene timachita ife ndikukuthandizani kuti ufulu kapena ma rights okhudzana katundu amene mwampeza mukukhalira limodzi inuyonso mupatsidwe mofanana ndi banja lililonse limene lidatsata ndondomeko bwinobwino. Ndi katundu timagawa motengera ndondomeko yomwe ija ya mabanja enachi. Ngati pali ana udindo osamalana ndi kusungana timaugawanso kwa inu awiri. Kodi anthu alekana ndipo kenako nkukakwatira naso, kodi timawathathathata kuti akange mlandu ayi. Tikapereka kalata yomaliza yachilekaniro imene timayitcha kuti decree of divorce absolute, imene imatsatana ndi decree of divorce naisai pakatha masabata 5 ndekuti banja loyamba limene lolo tafufuta mukaundula latha limene lolo mukakadzakonda naso nkubwerera naso mwayamba banja la new one.
Kotera kuti katundu amene mumpeze after kukwatira kwachiwiri kumeneko ndi amene ife ngati mudzaganiza zolekana mtsogolomo zimene zimachitika ndithu timadzagawa katundu ameneyo. Sitimang'ananso katundu wa mbuyo amene mudapeza nthawi imene munakwatirana koyamba. Anthu amene achita divorce ndipo mzibambo wachita chitsogolo wakakwatira kwina kumene kuja wakapeza chuma wapezana ndi mzimayi wotakataka, katundu wa kumeneko atati wamwalira ana ake zidzakhudza zidzawakhudza, chifukwa malamulo akunena zakuti mwana posatengera kuti iyeyo adabadwa motani komanso m'banjamo akupezeka motani ali ndi ufulu wokuti alandire chuma chamasiye cha makolo ake. Sakunena zakuti ufulu umene umadulidwa kapena umasokonezedwa chifukwa chokuti iwe wapita ku banja lachiwiri. Kotera kuti tikamagawa awawa akazi achiwiriwa akabwera nkudzanena zakuti ati ndi ana folo koma bambo adali ndi banja loyamba kuli anaso folo, pogawa chuma chimenecho timatenga ana onse folo oyamba folo a banja lachiwiri ana ameneyo ndiye kuti pa 8 kuphatikiza akazi anu amene mwamalira m'manja mwawo ndiye kuti tikukamba za anthu 9 ngati immediate family. Ambiri amadandaula kuti amwatengeranji ana akubanja loyamba ana amene aja alibenso bambo wina woposa iwo, ndiye sitikuyenera kuti tiamane chifukwa cha zimene adakangana ngati makolo. Kodi anthu akabweza chabwalo cha malolo cha kwa mfumu cha nsana kodi banja latha? Ayi. Akaponyana ndalama nkunena zakuti taraki latha ndalama banja? Ayi. Amfumu alibe mphamvu yothetsa banja libere ku bwalo. Ambiri akuti kodi inu maika iye mukuyilimbikira bwanji nkhani imeneyi. Gawo 69 ya Marriage, Divorce and Family Relations Act yalembedwa m'Chingerezi, koma tikaonetsetsa bwino pa gawo 69 subsection 2 akunena zokuti ndiyambire ndi 1 only the presentation of a petition for divorce the court shall inquire into the facts alleged to establish the following grounds. Therefore, pamene pacha. Number 2, if the court is satisfied only the evidence that the case for the petitioner has been proved and the petition is not presented or prosecuted in collusion with the respondent or either of the respondent, it shall pronounce a decree nisi of divorce. Where the court is not satisfied on the alleged matters, it shall dismiss the petition. Aba akunena momveka bwino kuti the court sakunena zakuti afumu anena zakuti abwalo ndi amene atsimikizire kuti ababadi mlandu wokwana wokuti tikhoza kuwalekanitsa awiriwa. Kodi pali mlandu wachigololo, kodi pali mlandu wothawa abadi, kodi pali mlandu wankhanza, apena uyo adakagwiririra mwana wako ndipo boma lidanzenga nkumpeza kuti indedi uyu adapanga zotereza. Ndiye sitikulola kuti munthu angonyamuka uko nkunena zokuti banja latha chifukwa chokuti chikondi chake mumtima mwake ndi munthu winayo chamuthira. Akuti kodi ife munthu umakhalapo tikamagawa katundu nkunena zokuti mumpanda amu muli nyumba ziwiri, abambo tenga imodzi amayi tenga imodzi. Ifetu pamene tikuzenga milandu yathu umunthu mwina umakatha kukhala 0.1%. Chifukwa ife udindo wathu kukumbira kwathu timalimbira kuti tidzagwiritsa ntchito malamulo a boma. Osati zimene ife tikuganizira ngati anthu kukhomo kwathu. Ngati lamulo likunena zakuti banja liti koma ife taona zakuti anthu angooneka bwino akuyenekera kukhala pa banja, sitinganene zimene ife kukhosi kwathu tafuna. Tikuyenekera tineneza kuti banja liti chifukwa malamulo akuti banja limenelo mmene zaonekera pa umboni wake likuyenekera kuti liti. Umuntu umene mwina ukhoza kubwera ka 0.1% kati ndikongoona kuti kodi anthu awawa tikagawaniza nyumbazi kuti wina atenge iyi munkatikati mwa mpandamu ndi mmene ili tension pakati pawo, kodi izi zakhala za nzeru? Tikaona zakuti sizikhala za nzeru, chachidule chimene chimakhalapo nchokuti tigulitse katundu uja anthu agawane ndalama. Koma tisadafike kugulitsa katundu timakhala wapatsa iwo wamwayo wotanene kodi tigulitse kapena tisunge.
ngati kunena kuti chisunge ife sitingawakakamize chifukwa banja ndi mgwirizano umene umachitika mwa pakati pa anthu mosakakamizidwa. Chimodzimodzi pogawa katundu sitingakakamize kuti ayi iniyo sunganibeni katunduyu ayi, chifukwa kuti pamenepo tikhala zokuti ifeyo tikupanga zinthu zokakamiza zosiyana ndi mene malamulo akunenera. Chifukwa malamulo athu mu constitution sanamira yathu ya malamulo ikuti marriage is a voluntary union. Munthu asankakamize kuti ayi kayambeni kubanja pazifukwa zodziwa enawo amene akukalamiza. Chifukwa kubanja amene amaliona banja ubwino ndi kuwawa kwake ndi amene ali mbanjamo. Kodi amene apereke uphungu kwa anamwali yathu ndi ndani? Konse kumene kumangidwa mabanja kandi kuchalichi kandi ku sikiti kumakhala ndi makomiti kapena kumakhala anthu amene timasankha kuti awawa ndi alangizi. Ameneyo ndi amene aphunzitsidwe bwino ndipo kuzikhala malifresha pafupi kupingo kuzikitiko owathandizira anthu akuti azikumbukira zinthu zimene akhoza kulangiza anamwali asadalowe m'banja. Ndipo kupempha kwa atsife amabwalo nkokuti foundation izikhala yamphamvu. Kotero takufunika kuti uphungu umene usamakhale wofakaza kapena wochitidwa tsiku lokuti mawa wati kuchitika, koma uzikhala odekha bwino komanso wakanthawi kabwino, considerable period of time, a recommendation of 1 month. Ndipo usatsagane ndi kuti ukwatiwa ukuchitika tsiku lakuchi. Pakhale ndithu ndondomeko yabwino kuti anthu aja akhoza kulemba notsi, akhoza kufunsa mafunso, mukhoza kuwayankha motambasula bwino, chifukwa chakuti nthawi yokwanira muli nayo ngati ampingo komanso ngati amene muli ashehe mukutsogolera ku moski imeneyo. Ilekezere pamenepo ndikukhulupirira ndayankha mafunso onse. Mwayankha ndithu komanso nthawi yatithera ndiye kuti mbali inayi mafunso ena awasititenga ndithu. Kwa pali mafunso ambiri a George kumpolota Matiyayi ndifunse mafunso ndakuonani koma nthawi yatithera. Angoma a Edison pa times 360 ndakuonani. A Emmanuel Mzimwa senior mukufunsanso mafunso amene koma nthawi ndimene yatithera. Daniel Juta ndakuonaninso. Afazira Matemba ndi ena wonse komanso ku 1895 kuliso mafunso ambiri kwa basi koma nthawi ndimene sikutilola komanso pabwera ma 10 zikuoneka kuti yayi nthawi ndimene sikutilola ndithu. Koma ndithokoze nonse chifukwa cha nthawi imene mumayipeza kuti nkukhala nawo pa bwalo liyime. Sitimachitenga chinthu chapafupi, inu ndi amene mumapangisa kuti programu imeneyi izipita chitsogolo. Timayamika kwa basi ndipo tikukhulupirira kuti yayi tikhale tikuyendera limodzi kupita chitsogolo. Komanso ndithokoze Justice Jean Kaira chifukwa chopezeka nthawi ina iliyonse kuti kakhala kuti tili ndi chofuna kuti mutiyankhule. Mwina kumapeto kwake Justice Jean Kaira kukwangula kwake tikwangule motani? Ndinanena sabata latha mipingo yambiri, mizikiti yambiri, adindo ambiri akugwiritsabe ntchito masatifiketi akale osagwirizana ndi lamulo limene tsopano likugwira ntchito la 2015 la Marriage, Divorce and Family Relations Act. Nkhawa imene tili nayo yokuti chifukwa chokuti mukugwiritsa ntchito masatifiketi akale, malamulo akale, ndiye kuti mukugwiritsa ntchito chinthu chimene chinatha chilibe mphamvu. Nkhawa yathu ndi yakuti maziko amenewo ndi maziko amene ali banjenga. Ndipo kufunika kuti anthufe tigwirizane tiyende mnyengo. Ngati tagwirizana kuti ili ndi lamulo limene ligwira ntchito, tiyeni tigwiritse ntchito lamulo limeneli. Ndi chimodzimodzi kuti lero abwalo aziweruza milandu pogwiritsa ntchito constitution ya 1964. Pamene ife tonse tikudziwa kuti mu 1994 tidagwirizana kuti ife sitikhalanso boma logwiritsa ntchito constitution yotero. Ndi tipemphe ena onse amene akukhudzidwa makamaka pakumanga kwa mabanja kuti tiyeni tionetsetse tipite tikatenge masatifiketi ofunikira ogwirizana ndi mamangidwe a banja. Komanso ife amene tikumanga banja tiyeni tikhale ndi chidwi kufunsa kwa alangizi atiuze tsananetsana bwinobwino zomveka bwino
zokhudzana ndi banja chifukwa nthawi zina kuvutika kumene tikuvutika kuti tithetse banja sikukadakhalapo ngati ifeyo tinakhalanso ndi chidwi zophunzira. Tisangopita kukapanga chinkhoswe chifukwa chakuti anzathu onse ankalasi achita chinkhoswe. Tisangopita kukapanga banja chifukwa chakuti anzathu onse adakwatiwa. Zifukwa zimene iwo adakwatiwira msanga ife sitikuzidziwa. Koma mwapaderadera titenge chidwi powadziwa malamulo athu. Kaya ndinu aloya, kaya ndinu munthu amene simuli field imene yolamula malamulo, tengani mbali werengani kodi malamulo amene tikuwulitsa ntchito ku bwalo. Ndikoma kwambiri Asambanda Junior ndiomvera onse tsiku labwino. Ndithokoze kwa basi Justice Jane Kaira tima kunyadirani ndikufunireni tsiku lopambana. Ndikatikatero ndiye kuti tafika kumapeto a program yathu ya bwalo lime tsiku la lero. Ndithokoze kwa basi kwa inu nonse amene mmatisatira pa tsamba la mchezo la Time 360 ndipepese kuti mafunso ena sitidathe kutenga nthawi yatithera. Ndithokoze mzanga Christopher Nkosi kamba kuongolera zonse. Ine dzina langa ndi Asambanda Junior mwakoma nonse ndapita. Bye bye.